Shalom Bapak Ibu Saudara-saudara, kita kembali bertemu di Renungan HKBP Sutoyo, Sabtu 6 September 2025. Mari kita berdoa. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa, itulah yang memelihara hati dan pikiran saudara-saudara dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih, firman Tuhan menyapa kita semuanya hari ini dari kitab Yosua pasal 1 ayat 16 sampai 17. Demikian bunyinya. Lalu mereka menjawab Yosua, katanya, "Segala yang Kau perintah kepada kami akan kami lakukan, dan ke mana pun kami akan Kau suruh, kami akan pergi. Sama seperti kami mendengarkan perintah Musa, demikianlah kami akan mendengarkan perintahmu. Hanya Tuhan Allahmu kiranya menyertai engkau, seperti Ia menyertai Musa." Dalam bahasa Batak, jadi didok nasida ma mangalusi si Josua, sude na tinonahonmu tu hami, bahenonnami ma, jala manang tu dia pe hami disuru ho, topotonnami do. Sandok songon panangihonon ni si Musa, songon i do tangihononnami ho. Asal didongani Jahowa Debatam ho, songon na didonganna si Musa. Songon i ma sahatna. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang terkasih, ketika bangsa Israel akan segera memasuki tanah Kanaan, Yosua meminta sikap mereka. Bangsa Israel menjawab pertanyaan Yosua dengan sikap kesetiaan, dengan mengatakan sikap melakukan segala yang diperintahkan Yosua, maupun kepada ke mana pun Yosua pergi, ke mana pun Yosua mereka suruh. Jawaban ini menunjukkan sikap ketaatan dan dukungan umat Israel kepada pemimpin yang telah ditetapkan Allah bagi mereka. Ketaatan mereka kepada Yosua sebagaimana seperti ketaatan mereka kepada Musa. Mereka berpengharapan kepada Allah dan mereka berpengharapan juga Allah menyertai Yosua sama seperti Tuhan menyertai Musa. Bangsa Israel percaya bahwa tanpa Allah kepemimpinan Yosua tidak akan berhasil. Bila Allah menyertai Yosua, mereka percaya akan pasti berhasil. Hal ini karena mereka percaya bahwa Yosua adalah pilihan Allah. Ibu, Bapak, dan Saudara, kita harus percaya perlunya penyertaan Tuhan dalam kehidupan ini. Kita bisa sampai saat ini bukanlah karena kekuatan, kehebatan kita, tetapi karena ada Tuhan yang selalu menyertai kita. Kita adalah umat yang dipanggil dan dipilih Tuhan. Hendaknya berjalan dalam kebenaran seperti yang difirmankan-Nya kepada kita. Apa pun tanggung jawab yang kita pikul, baik di keluarga, gereja, pekerjaan, maupun berbangsa dan bernegara, perlunya mentaati dan mendengar suara Tuhan. Memimpin dengan mengandalkan Tuhan, bukan kekuasaan, kehebatan, maupun kepintaran diri sendiri. Karenanya, firman Tuhan hari ini mengatakan, andalkanlah Tuhan di dalam hidup kita. Kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih Engkau mengingatkan kami di dalam kehidupan ini tidak ada yang bisa kami hebatkan, kami sombongkan, kami andalkan di dalam kehidupan ini. Di hadapan-Mu, Tuhan, kami hanyalah orang yang terbatas, manusia yang terbatas. Untuk itu, Tuhan, berkatilah kami, mampukan kami, Tuhan, di setiap jalan kami, kami mengandalkan Engkau. Kiranya apa pun yang kami rasakan, yang sudah kami terima berkat Tuhan, ajar kami, Tuhan, untuk memeliharanya, menjaganya, dan berjalan di dalam kebenaran Tuhan. Berkatilah, Tuhan, anak-anak Tuhan yang hari ini berulang tahun, baik ulang tahun kelahiran maupun pernikahan. Kiranya umur panjang disertai dengan kesehatan yang baik, mereka menjadi saluran berkat di dalam kehidupannya. Berkati, Tuhan, anak-anak Tuhan yang sudah menyampaikan doa-doanya kepada-Mu. Kiranya dengan kesabaran, ketekunan, dan keyakinan menunggu jawaban doa mereka hanya di dalam satu nama, Yesus Kristus, Tuhan kami yang hebat dan sumber keselamatan kami. Dalam nama Anak-Mu Yesus kami sudah berdoa kepada-Mu. Amin. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, kasih setia Allah Bapa, dan persekutuan dengan Roh Kudus, itulah memberkati Bapak, Ibu, dan saudara-saudara semuanya. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara, andalkanlah Tuhan di dalam hidupmu. Jangan ada Allah lain. Percayalah, semuanya bisa kita lewati. Horas.